Omo haino mangpili kasui phaikha Bwkha TV. Omo wngkha Satro Golaghati bai khopjak West Jhalokasi VC. BJP kwplai wngma bai borok tini rong rok silai borok baji soknai borok belai kheno khatung khajak borok tongthokjakha. Yapharok tamwi borok belai kheno mwsaini borok lama him botok khlaikha. O panda phai manjak phaikha member Moji Debbarma, Sibaijala Jonjati Secretary Gobindo Debbarma, tai Jonjati Secretary Biji Debbarma. Tabuk bongni khuktwini lukurok borok tamo kok saka khnai naidi, nai tongdi mangpili Bwkha TV. Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! CPM Congress hai hai! Hai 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 hai! CPM Congress hai hai! Hai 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 hai! CPM Congress ektao vote nai! Vote nai, vote nai! CPM Congress ektao vote nai! Vote nai, vote nai! India Gathbandhan ektao vote nai! Vote nai, vote nai! India Gathbandhan ektao vote nai! Vote nai, vote nai! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! Manik Saha jindabad! Jindabad, jindabad! Mata Ki! Jai! Bharat Mata Ki! Jai! Bharatiya Janata Party jindabad! Jindabad, jindabad! Bharatiya Janata Party jindabad! Jindabad, jindabad! Bharatiya Janata Party jindabad! Jindabad, jindabad! Biplab Deb jindabad! Jindabad, jindabad! Doctor Manik Saha jindabad! Jindabad, jindabad! Doctor Manik Saha jindabad! Jindabad, jindabad! JP Nadda jindabad! Jindabad, jindabad! Rajiv Bhatta jindabad! Jindabad, jindabad! JP Nadda jindabad! Jindabad, jindabad! Bikash Debbarma jindabad! Jindabad, jindabad! Modi ji jindabad! Jindabad, jindabad! CPM Congress ektao vote nai! Vote nai, vote nai! CPM Congress ektao vote nai! Vote nai, vote nai! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! Bharat Mata Ki! Jai! Bolo Bharat Mata Ki! Jai! Bharat Mata Ki! Jai! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! Jai Jai Mata! Bharat Mata! Jai Jai Mata! Bharat Mata! Jai Jai Mata! Bharat Mata! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! Bharat Mata Ki! Jai! Nong tini tamni bagwi nong tini tongthok laikha? Hambai, chwng tini 17 Golaghati ni constituency bisingo West Jalbasani kaisa VC ni under o. Chwng tabuk obo booth number hwnkhe chini abo 17 Golaghati ni 2. 4, 4. 17 Golaghati ni 4 nong booth o, omo Krishna Chandra Parani gana o. Chwng tini chini Bharat borso ni chini BJP sorkar hai hai phaiphimani bagwi chwng khatung laijak. A khatung laijakma bagwi chwng tini oro bo haino chini je BJP kormi rok khatung laimani bisingtwi chwng o jaga o Bijoy Utsav ullas khailai tongo. Aboni bagwi ang teibo sana muchungo, CPM Congress je uansugwi tongnai rok, chini sorkar se phaikha hinwi je guna, dugani kuna part rogo je asai tongnai rok, borok kisa husiar khe tongdi. Aboni a kwcharwi ang tinini o Bijoy rally no hambai yapharwi ani kok samani o jaga no mwthakhe, hambai. Bharat Mata Ki Jai! Bharat Mata Ki Jai! Sir ni sinimung? Ani mung Moji Debbarma, ang Rajya Committee ni sodosyo. Hambai. Hambai. Nong tini tamni bai rally khelaikha? खुलुमका, नमस्ते। आज हम भारतीय जनता पार्टी से हमारा 17 नंग गुलाघाटी का नंबर 3 और 4 बूथ में हम यहाँ पे बीजेपी कार्यकर्ता को आप देख रखा है, वो भारत का लोकसभा में भरपूर से मोदी जी का जो लोकसभा में जीत हुआ है, इसके जीत के लिए यहाँ पे कार्यकर्ता का बीच में बहुत उल्लास देखने में मिल रहा है। हम यहाँ पे बहुत उत्साह है, आनंदित है। आज हम मोदी का साथ है। हम सब जो गुलाघाटी का तरफ से या विशेष करके हम जो जारोल बसाई का 1, 2, 4 नंबर बूथ से हम यहाँ पर विजय मिसल के तरफ से हम उत्साह यहाँ पर हम कर रहा है। आज यहाँ पर रैली हो रहा है, जो आज जो भारतीय जनता पार्टी को जो जीत हो रहा है, ये हमारा जनता का जीत है। इसलिए हम यहाँ पर जनता मिलके हम यहाँ पे उल्लास कर रहे हैं और आनंदित कर रहे हैं। ये यहाँ पर विजय मिसल का उत्सव कर रहे हैं। जो लोग सोच रहा है हम आ रहा है, आएगा, उसको हम बोलना चाहता है, ऐसे लोकसभा में, लोकतंत्र में ऐसा नहीं होता है। जो लोग देता है, लोग का द्वारा जो चुनाव देता है, वो ही विजय होता है। आज हमारा मोदी जी विजय हुआ है, ये हमारा जीत है, इसलिए हम बहुत आनंदित है। नमस्ते, हम बीजेपी का तरफ से हम मोदी जी को बहुत और देश के और हमारा जो त्रिपुरा का लोगों को, विशेष करके हमारा जो लोकसभा पश्चिम आसन का जो 1 नंबर सीट का हमारा आदरणीय जो श्रीमान विप्लव देव जी को हम बहुत मान करता है और हम आदर करता है, प्रेम करता है, इसलिए लाख लोग उसको वोट देके हम विजय किया है। नमस्कार, नमस्ते। मेरा नाम गोविंद देवबर्मा है। हम सिपाहीजला जो जनजाति मोर्चा का जनरल सेक्रेटरी है। भारत माता की जय! बीजेपी जिंदाबाद! बीजेपी जिंदाबाद!